Leo tuko na mgeni wa Mofam kutoka kanisa letu la Nyeri. Kako wapi yako kasichana na mama yake? Kale kanaimbaga nyimbo zangu huko kanisa ya Nyeri, JCM Nyeri. Huyo mtoto si alikuwa akuja leo? Ako wapi na mama yake? Kujeni. Nathi nekaniomba nanga nyururio giuragio kayugo kari ukindeithie mataragirwo matuko na miaka ogirora kana ine ngambatira igithe wale undeithie igithe wale umenyithania tene ugenda atarore na twaire nyuna wonimo egithe Ngai wale undeithie igithe wale undeithie egithe wale umenyithania tene atarore na twaire nyuna wonimo egithe Ngai wale undeithie. Unaona watu wengi ni Ronaldo ingi nuno ria mari ingi tamere vita gwate mere maririe. My name is Wendy Kenny Keremi. Ate? My name is Wendy Kenny Keremi. Ate? Wendy Kendi Keremi. Tawo Wendy Kendi Keremi. Unajua wimbo yangu? Imbia hawa watu. Toka naihoya tare mbele yaku moya makwa Ngai ni wathikiririe mathaitha makwa nijoe nyako maigua na uthikiririe nikio nitoka naihoya na uthikiririe nikio nitoka naihoya nyamukiria Ngai niguo ninaguthaitha thikiriria tari murori wa ũgeni hoya nĩguo nĩguthikiririe
celebrate Wendy. Amen. Let us celebrate Wendy. Amen. Tupigie Wendy makofi ingine. Silie tena, si ndio? Tutalipa school fees, si ndio? Na utasoma, si ndio? Utasoma mpaka utosheke, si ndio? Hawa ni washirika wetu wa Nyeri. Salimiana. Praise God. Mwathani agocwo. My Lord Bishop Ben Kamal, QBE, our mom, Reverend Joy Benson, and all protocols observed. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rege. Jetagwo Mary wa Anthony ni woyo. Kana nyina Wendy, kana nyina Teddy, ni honokete ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa gukinya guku muthenya wa umuthi. Mwathani agocwo. Amen. He muri aingi kinya mundu ni arigwa kuga no Ngai ni mwega tondu ni atuhotithitie gukinya guku ni undu wa our daughter. Tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa aria atukinyithitie, na thank you muno andu aria matumite tugakinya guku tondu ni tunyititwe guoko ni andu aingi. Our daughter last week but one atredire muno ni undu wa rwimbo ruu rwa our bishop madam wa boy wa Jihia atumire kaire. Thank you ma'am, thank you so much. Ni watumire kaire tukauga kimenyekana njira nene muno nginya ndoragio ni gako na ngacokeria Ngai ngatho. Ningi tugacokeria our Reverend Mureithi tondu ni atuete platform ya gutuma kaire tugaka gaito gakure na nginya Ngai onake tondu wa gutweka na gakorwo gekana kega na karathikiriria maundu ma Ngai na gakenda gutumikira Ngai. Murathimo muno na thengio ni undu wa gutukaribisha guku. Amen. Unajua baba ya Wendy anakuanga asha kule kanisa letu la Nyeri kutoka Lianze, na asanteni kwa kulea huyu mtoto vizuri. Ndamwira nginya mutumio wakwa uyu ndangina rwimbo ruu ifuko igiri uyu. Salimiana. Praise God Church. Amen. Amarieto ajitagwo Anthony Kirimi ndi muonoku na Jesu ni mwathani. Ngacokia ngatho muno kuri our bishop ni tukwendete muno. Asante. Thank you muno tondu wa gukinya guku. To our mom Reverend Joy, we love you so much. Tunawapenda sana. To Mofam, thank you so much dad. Tunakupenda sana. To my sister Wambui Wajia, hi, thanks so much. You are doing marvelous. To our Reverend John Mureithi, we love so much, and our mom oko umuri JCM Nyeri, tugacokia ngatho cia mwanya ni mutunyitite na wendo munene na mugatonia gacira. Ino ni mbeu iria mwokire kuanda Nyeri, ni imwe yanyu ile yonekete na igakinya kundu ta guku. Ona ndidakinya ta haha, by the way it's my first time. Tugacokeria Ngai ngatho. Kana gaka nitukendete na ngacokeria mutumia wakwa ngatho muno tondu ni akarutanaga kuina na tumaundu tuingi. Nie hakwa ndimanyitagirira na maoya na kuria kanitha-ini witu wa Nyeri ngasav na ngoro imwe. Ngacokeria Ngai ngatho muno. We love you so much. Amen. Situwapigie makofi. How many of you in this church can worship God until you break? Like inama. How many of you can worship until you break? Mwana niamu prove wrong.
that she can sing to a point of brokenness. And in the point of brokenness, that is the point you meet with God in prayer. Wale wanakuja maombi ya asubuhi nimekuwa nikiwafunza the point of brokenness. Wendy, Mungu akubariki sana. Uko grade? Amen. Uko shule grade? PP1. PP1. Unasomea shule gani? Pefa. Nyeri Pefa Glory. Nyeri Pefa Glory. Haya, yoka Mofam, tulihire Wendy shukuru. Mumelipa shule?